Hui, aloha kākou e nā hoa makamaka, nā hoa aloha, nā, nā hoa hahai iā Iesū, aloha nui kākou. Uh, aia kākou ke holo nei i ka hopena o Mei a nui ka paʻahana o kākou ʻoiai e pau koke ana ke kula i kēia makahiki kula. Uh, kekahi o kā kākou mau keiki puka kula ana paha, uh, a laila komo wale i ka hanana o ke kauwela. No, ma mua naʻe o kēlā e e kūkā kākou no Iesū a kāna mau kona aloha a ma kēia pule e ikaika kākou a e koa hoʻi a na Kēhau e e hoʻokele mai i ka haʻawina nui ko mākou mahalo iā ia a nui ko mākou mahalo iā ʻoukou e nā ke anaina e hui pū ana me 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 māua wale nō a kēia lā. Um, mahalo ko ʻoukou kipa ʻana mai a komo pū ʻana mai i, uh, i kēia ʻano hanana. A me ia manaʻo e hoʻomaka kākou me ka pule a naʻu ia. E ke Akua mana loa, eia māua, eia mākou nō hoʻi e, e hoʻomaka ana i kēia pukana me ke noi haʻahaʻa ʻo ʻoe pū me māua i kēia manawa, me mākou nō hoʻi ka poʻe e hoʻolohe pū ana, e komo pū ana i kēia ʻano hanana. Ke hoʻonani aku nei mākou iā ʻoe no ka, ka ʻenehana e hana ai i kēia mau mea, e mālama ai i kēia ʻano pā, um, pāhana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e e mililani aku ana iā ʻoe, e ke Akua. Nāu nō e hōʻike mai, hoʻomālamalama mai, hoʻonaʻauao mai iā mākou, mākou a no kou nani, no kou aloha, no kou lokomaikaʻi, e ʻimi mau mākou e hahai pono iā ʻoe. A ʻo ʻoe pū me Kēhau iā ia e ala hoʻokele ana i kēia haʻawina o kēia lā, nāu nō e um, hoʻolako aku i nā huaʻōlelo e pono ai, um, e hoʻokele i, i ke kūkā ʻana, a ʻo ʻoe pū me ke anaina e, e komo pū ana me, me māua i kēia manawa, um, i piha ko lākou mau home me kou aloha, uh, me kou lokomaikaʻi, a me nā pōmaikaʻi e pono ana iā mākou a pau. Ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Kaipolani. No laila, noʻu ka manawa, iā. ʻAe, mahalo e Kēhau. A e aloha kākou a pau. Eia nō wau ʻo Kēhau e hoʻokele ana ka haʻawina i kēia lā. Nui koʻu pīhoihoi no kēia haʻawina e um, kaʻana e kaʻana ana i kēia lā. E kapa ʻia e like me kā Kaipolani i ʻōlelo ai, e ikaika ʻoe a e koa hoʻi. A ʻike ʻia ma kēia kiʻi nei ʻo Mose e poni ana iā Iosua, Iosua, a e lilo i alakaʻi. No laila, e kau ana kākou i ka noʻonoʻo e komo ana i ka, ke kūkā e pili ana iā Iosua ma ia puke uh, ma nā mokuna ʻekahi a ʻewalu a me ka 20 kūmākolu a i ka 20 kūmāhā. No laila, makemake wau e um, e nānā kākou i ka moʻokūʻauhau. Uh, me kēia Uh, manaʻo e hōʻike mai ana iā kākou, ʻōlelo ʻia, ua hoʻomanaʻo wau i kuʻu berita. Na ke Akua e ʻōlelo mai iā kākou i kēlā a kēia he laʻana maikaʻi ma kēia puke o Iosua, ka hoʻomanaʻo ʻia ʻana, ka hoʻomanaʻo mau ʻia ʻana e ke Akua iā kākou a pau. Um, a me kāna berita i kona poʻe iā kākou hoʻi. No laila, uh, eia nō ʻo ʻAberahama, aia nō ma ka uliuli a me kāna mau moʻopuna, kāna, kāna keiki ʻo ʻIsaʻaka a me kāna moʻopuna ʻo ʻIseraʻela. A laila, hoʻomaopopo kākou iā ua, uh, Ua male ʻo ʻIseraʻela iā Lea, a hānau ʻia he mau keiki, a aia nō ma ka ʻaoʻao o Lea ka moʻopuna ʻo ʻo ia hoʻi ʻo Mose. No laila, ke hoʻohui ʻia ka uliuli me ka melemele. ʻO ka hopena, ʻo ia nō ka ʻōmaʻomaʻo, a ʻo ia nō ʻo Mose. A aia ʻo ia ma ke kiʻi ma luna, a e hōʻikeʻike ʻia ana ka manamana o ka ʻōmaʻomaʻo ma kona lima e hōʻike ana, eia nō wau ʻo Mose. So hakuhia, mahalo. Mahalo. A laila, ma ka ʻaoʻao ʻākau o nā kona koʻolua, kōkoʻolua, ʻeā, ʻo Iosua. A mai hea mai ʻo ia? Mai iā ʻIseraʻela kekahi, akā ma ka ʻaoʻao ma ka ʻaoʻao o Rāhela. No laila, aia nō a ma ka ʻaoʻao o ʻEperaima, ʻeā, a laila, ʻike ʻia ʻo Iosua, a ke hoʻohui ʻia ka uliuli me ka ʻulaʻula, ʻo ka hopena ʻo ia hoʻi ʻo ka poni, a laila poni ʻia ʻo Iosua ka me ka poni. A aia nō kona moʻokūʻauhau i ʻike ʻoukou ma ka ʻoihana aliʻi ʻekahi e hōʻike ana kona mau kūpuna a hiki iā ʻIseraʻela a i ʻAberahama. A ma ia mokuna ʻehiku ma nā paukū 20 a i ka 27. No laila, he mea e kōkua mai ana iaʻu, ʻo ia ke kumu nui no ke no ka hōʻike aku kēia ka noʻonoʻo nui ke Akua iā kākou a pau i kona poʻe aloha ʻia. A no laila, e hoʻomanaʻo mau ʻia ana ʻo ia. E hoʻomanaʻo mau ʻia ana e ia. A no laila, kona inoa ʻo Iosua, ʻo ia ke keiki a Nuna, ua ʻike ʻia ma ka moʻokūʻauhau kona pāpā, ʻeā, ʻaʻole hōʻike ʻia kona māmā. No laila, ʻaʻole kākou ʻike ʻo wai ka inoa o ka makuahine o Iosua. Eia naʻe, ʻike kākou ka inoa o ka makua kāne. No laila, ma ka ʻaoʻao Hepela, ka inoa o Iosua, ʻo ia nō ʻo Iehosua. No laila, um, ʻae, a he aha ka manaʻo o kēlā? A ʻo ka manaʻo o Iehosua, ʻo ia nō ʻo Hoʻōla ʻo Iēhova. No laila, ke noʻonoʻo kākou i kēlā, ka nani o nā inoa, ʻeā, a like me ka ʻaoʻao Hawaiʻi, ʻeā, noʻonoʻo nui kākou i ka um, ke kapa inoa o kekahi pēpē, a ka he aha lā ana ʻo ia, makemake e lilo ʻo ia i kanaka maikaʻi, no laila noʻonoʻo nui ka poʻe mākua a i ʻole kona mau um, kōkua ma ke kapa inoa i ka mea he kūpono ai no ia keiki, no laila, a make, nui ka makemake i kēlā, uh, no, nui koʻu makemake i ka noʻonoʻo i nā inoa, no laila, kēia mea ʻo ka hoʻōla o Iēhova, he nani nō um, i kona inoa ʻo Iosua. No laila, e ʻike ana kākou pehea lā ʻo Iosua i hoʻokō ai ʻeā, i kēlā um, manaʻo o hoʻōla, pehea um, ka hoʻōla ʻia ʻana. Uh, no, no, no ka mea, manaʻo wau, ʻeā, manaʻo, ke manaʻo ʻia, uh, ʻo Iosua, ʻo ia nō kekahi o ka mea i koho ʻia ai, a nāna i koho kekahi e hahai aku i nā mea a Iesū a Iēhova. No laila, um, mahalo wau i kēlā, a noʻonoʻo nui um, ka poʻe, kala mai, noʻonoʻo ke Akua, ʻeā, um, iā kākou, eia naʻe, ʻaʻole ʻo ia koi iā kākou e e hahai aku iā ia, ʻae ʻia kākou e koho. No laila, um, me ia manaʻo, uh, na kākou e koho inā e hahai ana iā ia. A mahalo ke Akua, ua ʻae ʻo Iosua e ʻauamo ʻia kēlā kuleana. A no ka mea, ua pau ʻo Mose, ʻeā, ua piʻi ʻo ia i ka lani, a eia nō ʻo Iosua, ʻo ia nō ka mea alakaʻi ʻia. A no laila, he aha lā kā ke Akua i ʻōlelo ai iā Iosua, a hiki nō ke hoʻopili iā kākou iho i kēia manaʻo e ikaika a e koa. ʻEā, no laila, e hōʻike ʻia ana kēlā kumuhana i loko o kēia mau paukū a makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e uh, Kaipolani e heluhelu mai i kēia. Nā paukū a pau. ʻAe, ke ʻoluʻolu. E ikaika ʻiʻo, a e koa loa hoʻi, me ka hoʻolohe a me ka hana aku, e like me ke kānāwai a pau a kuʻu kauā a Mose i kauoha aku ai iā ʻoe. Mai huli iki aʻe ma ka lima ʻākau, ʻaʻole hoʻi ma ka lima hema, i pōmaikaʻi ai ʻoe i ke ala a pau āu e hele ai. ʻO ka palapala o kēia kānāwai, ʻaʻole ia e haʻalele i kou waha, E noʻonoʻo ʻoe ia mea i ke ao a me ka pō, i hiki iā ʻoe ke mālama aku a e hana hoʻi e like me nā mea a pau i kākau ʻia ma laila. A laila e hoʻomalu ai ʻoe i kou hele ʻana a pau, a e pōmaikaʻi ʻiʻo ʻoe. ʻAʻole anei au i kauoha aku iā ʻoe, E ikaika, a e koa hoʻi, mai makaʻu ʻoe, ʻaʻole hoʻi e weliweli, no ka mea, me ʻoe pū nō ʻo Iēhova, ʻo kou Akua, ma ke ala a pau āu e hele ai. Mahalo. Ke heluhelu ʻia kēia, ah, nui ka palupalu o koʻu naʻau ka mea e hoʻomehana ʻia ana no ka mea, nani ke Akua, ʻeā, ʻaʻole ʻo ia waiho iā kākou. He hoʻōho. ʻAe, he hoʻōho, ʻae. He hoʻōho. He ʻoho, he hoʻōho nō. ʻAe, a kākoʻo ʻo ia i kā Mose, ʻeā, no ka mea, um, na Mose nō i uh, lawe mai nā um, kēlā mau kānāwai, ʻeā, na ke Akua i um, i palapala nona. Eia naʻe, ʻōlelo, ʻōlelo ke Akua iā Iosua, e, e heluhelu i nā palapala o ke kānāwai, ʻeā, e noʻonoʻo, e hoʻo, uh, a laila, e, e hana, e hahai aku, a he aha ana ka hopena, ka pōmaikaʻi, ʻeā, me, me ia ana uh, ʻo Iosua. No laila, Nani nō, nani nō, nani ke Akua i nā manawa a pau. A no laila, ma hope o kēia hoʻopōmaikaʻi ʻia o Iosua, noʻonoʻo paha kākou, makaʻu paha ʻo ia, ʻeā? Makaʻu kākou a pau, ʻeā? I loko o ka wiwo ʻole, e ʻae ʻia ana ka makaʻu. Hiki, eia naʻe, ʻo ka wiwo ʻole, ka hele i mua, ʻeā, a laila e hoʻomau a me ka manaʻoʻiʻo ka paulele aku i ke Akua e hiki ana ke hoʻokō ʻia. Eia nō kekahi o kāna mau mea i hoʻokō ai. Lawe ʻia ka pahu berita a ka Haku i waena o ke kapa wai o Ioredane, ʻeā? ʻAno like me kā Mose i hana ai ma ka ma ke Kai ʻUla. A pehea lā i hana ai? Na ke Akua nō ia hana, ʻeā? Aloha e One. A, a laila, like pū ma kēia kūlanakauhale o uh, Ieriko, ua naʻi nō. Pehea lā? Ma o ke Akua. Aia ana ʻo ia me kākou, aia ana, aia nō ʻo ia me uh, Iosua ma ia wā, a ʻaʻole ʻo ia haʻalele aku. No laila, kēia mea, uh, eia nō ke kiʻiaka hope, makemake e hāpai ʻia kēia kekahi, ka hōʻike ʻia kēia, um, ʻoiai, uh, ʻo kēia ana kona wā e um, ʻaneʻane e hala ana ʻo ia. A ma mua o kēlā, he aha kāna ʻōlelo aʻoaʻo ʻana i ka poʻe? A no laila, e hiki ana ke ʻike kona noʻonoʻo, kona aloha nui i kana kana poʻe ʻeā, ka noʻonoʻo pono, ʻoiai e haʻalele ana i ka honua, he aha lā ka mea e waiwai ana uh, ma ka ʻōlelo e ʻōlelo aku i, i um, ka poʻe. No laila, aloha e One, e hiki, mākaukau, e hiki ana paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau paukū, ke ʻoluʻolu. Mahalo iā ʻoe. Makemake e lohe, hoʻolohe iā ʻoe Keolu. Mahalo. Mai ka mokuna 24 o Iosua, um, paukū 14, 15. ʻĀnō lā, e makaʻu ʻoukou iā Iēhova, a e mālama iā ia, me ka manaʻo maikaʻi, a me ka ʻoiaʻiʻo. A e haʻalele ʻoukou i nā akua a ko ʻoukou mau mākua i mālama ai, ma kēlā kapa aku o ka Muliwai, a ma ʻAigupita, a e mālama ʻoukou iā Iēhova. A inā he mea ʻino i ko ʻoukou manaʻo ke mālama iā Iēhova, e koho ʻoukou i kēia lā i kā ʻoukou mea e mālama aku ai, i nā akua paha a ko ʻoukou poʻe kūpuna i mālama ai ma kēlā kapa aku o ka Muliwai, i nā akua paha o ka ʻAmora, no lākou nō ka ʻāina e noho nei ʻoukou. Akā, ʻo wau, a me ko ka hale oʻu, e mālama mākou iā Iēhova. A ʻoe, mahalo iā ʻoe, Ioane. Ka nani o kēia mea ka hua ʻōlelo ʻo koho, ʻeā? ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia koi aku i ka, ka poʻe e, e mālama i, iā Iēhova. Ua um, hāpai, paipai nui ʻia. Eia nō nā mea a ʻoukou um, i loko o kēia ola, ʻeā, e, e ola ana. He aha ana kā ʻoukou e koho ai, ʻeā? Hoʻomaopopo i kā ko ʻoukou mau kūpuna i i hana ai a noʻonoʻo pehea ua hoʻopōmaikaʻi ʻia? ʻAe, eia naʻe. Um, eia lā kākou ma ka ʻāina i hoʻohiki ʻia mai ai, ʻeā? Na Iosua nō i, um, i alakaʻi iā lākou i ka ʻāina momona. A pehea lā ma o ke Akua, a kona paulele aku iā ia a hōʻike ʻia ka hopena, he ola e, um, e ola nani ai ka poʻe inā nō mālama i nā mea, nā kānāwai a ke Akua. No laila, makemake wau e nīele aku iā ʻoukou i kēia nīnau e pili ana a, a hoʻopili ʻia i ke kumu hana ʻo ia hoʻi a e hoʻi iki ana i ka mua. Pehea ʻoukou i um, hōʻike ai, uh, pehea ke Akua i hoʻoikaika ʻia ai ʻoe e, uh, e lilo i koa nāna? Pehea lā? Pehea ke Akua i hoʻoikaika ʻia ai e lilo i koa nāna? A i ʻole, a i ʻole, um, pehea lā nā koho a ʻoukou i kēia mau lā e hōʻike ana ko ʻoukou koho ʻana e hahai iā Iesū? Pehea ko ʻoukou manaʻo? E He manaʻo paha? ʻAe. Lohe Lono. Aloha, aloha mai kākou, e huikala mai iaʻu i ka komo lohi ʻana. Akā pehea ʻo ke Akua e hoʻoikaika mai ai iaʻu e lilo i koa, um, e hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo, e hana i loko o ka ʻoiaʻiʻo, e ʻōlelo me ka ʻoiaʻiʻo. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ia hoʻi ʻo ke Akua. No laila, inā he mau keiki kākou a ke Akua, pono kākou e hahai i mau mea i kauoha mai ai nā kānāwai a pau loa a ke Akua. A inā pēlā nō hoʻi kākou e hana aku ai, e ola ana kākou i loko o ka ʻoiaʻiʻo. A ʻōlelo ʻia e Iēhova, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ia hoʻi ka mālamalama. No laila, e, e ulu kākou i loko o ka mālamalama, i loko o ka ʻoiaʻiʻo. Pēia nō hoʻi au e, e lilo ai i koa e, e hana i, i nā mea kūpono a ʻoiaʻiʻo. Mahalo, mahalo iā ʻoe, Lono. A i loko o ka ʻaha māhele ʻāina i mālama ʻia i kēia lā, ua hāpai ʻia ka manaʻo um, e Pelekikena Kurihara iā kākou um, e hoʻohana i. i ka ʻUhane Hemolele i loko o ke ola. ʻO ia kāna ʻōlelo aʻoaʻo iā kākou, no ka mea, he makana i makana ʻia iā kākou, ʻeā? I, um, no laila, e hoʻohana nō ia makana. No laila, ua, ua um, hoʻolohe ʻia kēlā manaʻo a ua noʻonoʻo, ʻae, ʻo ia ana nō kaʻu e hana e pono, he maikaʻi kēlā hoʻomaopopo iaʻu, ka hoʻohana i ka makana i makana ʻia mai iā kākou mai ka wā i bapekiko ʻia, ʻeā, no ka mea e pono ana i loko o kēia ao ʻōpulepule, ʻeā, e, e pono ana ka, ke kōkua um, ke kōkua ʻia ʻana mai e ka ʻUhane Hemolele i mea e kia, e um, hoʻokele i ke ola, e hoʻomālamalama e like me kā Lono i ʻōlelo ai um, i ko kākou ola a e hiki ana ke koho pono. No laila, ʻo kēia ka haʻawina e waiho ʻia ana me kākou i kēia lā, mahalo nui ka hoʻolohe ʻana mai a me ka manaʻolana ua waiwai kēia iā kākou a pau. No laila, ʻo kēia kuʻu wahi uh, mau manaʻo e waiho ana ma ka inoa o kona inoa ka Haku ʻo Iesū. ʻĀmene. Mahalo. A mahalo nui iā ʻoe e Kēhau ka hoʻokele ʻana mai, ka hoʻomaopopo hoʻomanaʻo ʻana mai iā mākou i ka moʻokūʻauhau o Mose lāua ʻo Iosua a ka nānā ʻana i kēia mau mea i hiki ke hoʻopili i kā kākou i kēia manawa. ʻOki loa ka, ka, kēia nīnau pehea ana kākou e koa hoʻi ai, ʻeā? A ma ka na ka ʻUhane Hemolele e kōkua mai a noʻu iho kekahi mea liʻiliʻi aʻu e hana nei, ala koke wau i hiki ke pule a heluhelu i nā um, i nā palapala hemolele no ka mea ʻike leʻa wau inā ʻaʻole wau ala koke a ala ana i kēlā wā a maluhia a, o ke ola a, ʻaʻole nō hana ʻia. Hoi, hoʻomaka e holo ka lā a pau. A hiki loa paha i ka hola ʻumi o ka pō, a, a, a ma ia wā, piula loa. Hoʻomaka wau e heluhelu, and penei e heluhelu ai, me ka pani o ka maka, a me kēia, a pau. ʻAʻole nō heluhelu ʻia kekahi mea, no laila, he mea liʻiliʻi wale nō, akā, i koʻu manaʻo, ʻike ke Akua i ko kākou naʻau, a ko kākou um, ka ʻoiaʻiʻo o ko, e like me kā Lono i hāpai aku nei, ka ʻoiaʻiʻo o ko kākou naʻau a makemake e hahai nō iā ia. No laila, kēia mea ʻo Iesū, um, Iosua e lilo ana he koa uh, i mea e alakaʻi ai i ka poʻe, a pēlā kākou a pau i nā lā a pau e, i mea e hahai ai iā Iesū. No laila, mahalo iā ʻoukou e nā um, Ke anaina e komo pū ana me mākou i kēia manawa a ka pālua ʻana o ka nui kanaka me māua ʻo Kēhau. Iā kākou e hui ana i kēia wā maikaʻi loa, mahalo a nui. A me ia manaʻo, e noi paha iā um, Lono inā hiki iā ia ke hoʻokuʻu iā kākou me ka pule hoʻokuʻu. Aloha nani Kēhau, kala mai e pani ana kākou i kēia um, pukana i kēia manawa a laila hoʻomaka i kekahi. Mahalo. E hoʻomalu kākou, ʻAuhea ʻoe e ka Haku ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ke hiki mai nei i ka hopena o kēia hālāwai nei a me ka mahalo no nā pōmaikaʻi a pau loa āu i hāʻawi mai nei iā mākou i ko mākou aʻo ʻana i nā mea i kākau ʻia i ka wā a Iosua i alakaʻi mai ai i nā poʻe mamo o ʻIseraʻela i loko o ka ʻāina i hoʻohiki ai. A nui ko mākou mahalo no nā mea i aʻo ʻia, nui nā mea e nānā aku ai, e hahai aku ai, e lilo nō hoʻi i mau koa no ke Akua. A nui ko mākou mahalo i kā mākou meʻe kāʻeʻaʻeʻa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, ka mea nāna i i hahai pono i nā kauoha a pau, i loko o ka, nā kauoha a pau a ke Akua, pēia nō hoʻi mākou e hahai aku ai, e mālama i ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele, a me nā kānāwai liʻiliʻi a me nā kānāwai nui a ke Akua. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou nā poʻe e hoʻolohe mai ana i paʻa nō hoʻi ma ko mākou naʻau e mālama mau i kou. Kāu ʻōlelo, kāu ʻōlelo ʻoiaʻiʻo. Eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo nui. Aloha. Aloha.